Da·al Budbar salo Tura ia Chandmari Playground Junction sambao Garo Hills-ni lucky draw ticket-rangko man·gen offline. Jemangan offline brena skengachim, ianona re·baemuna ticket-rangko offline brena gita man·gen. Ticket-rang bilongen limited-san, tarake ra·chimbo. Da·al attam chinga 7 bajirangona dongna donga ia biapon. Re·bae ra·chimbo, ticket limited-san, prize-rangko na·simangna batanggimin video-rangoba uiatahachim, Thar-rang donga. Aro ia prize-rangko man·engon na·simang gongsakoba tangka gamna nangjaha, joljol prize-ko ra·na man·aignok. Indiba haida na·simang man·a, ia amgiparang ba cheanggiparang prize man·ani ja·mano basakobarang chingni iangani ja·mano do·o mangsarang lokkarangko dokna mamungko nangja, bale gadasa iaba, indiba gongsaba nangjaha, man·ani somoiode joljol prize-rangko na·simang ra·e iangna man·aignok. Ticket-ni damde 1500, indake ong·engchim ong·oba ticket namen bangjaha, mande ra·giparang bang·a, na·simangba luck, na·simangni rasongko try ka·e nibo, na·simangni nokni manderangni bimungrangchi ra·e nibo, ia Gallery Junction sambaon, ia beauty parlour salon donggipa sambaon chinga lucky draw-rangko palenga, re·bae ra·chimbo, sakantiko nisoenga, na·simangni re·bae ra·aniko. Aganko bra, maikoba. Aro maiko aganko namen aro. Ra·gipa bang·ean sa aganenok. Kal·ani system-ko soba sing·atnaba chanchinaba donga. Maidake kal·gen ine chanchinaba donga. Ian housing system kal·gen. Aro mandera bang·jawa jokona sak 4000, sakprak kingprakrangoba sak 4000-sa ong·aigen ba saksan kinggni gni ra·giparangba bewalan bang·a, haida anga chanchia 2000-rangde manderang ong·aigen, uni gimin mandera bang·jawa, apsan meleming kal·gen aro ia garirangko na·simang man·angode chinga bilongen kusi ong·gen. Sanabade dakchakani ong·dapnaba donga. Ia gariko namnikjagenchim ong·oba gipinna palatimnaba gari gitalko ra·na man·taigen aro business-rangba na·simang ka·na man·kugen. Alto-ko man·oba Alto-koba palatna man·kugen. Bike-koba na·simang palate man·kugen. TV-koba at least na palatgenchim ong·oba 50,000 baten man·kugen. Dam rakgipanisa TV-an mo. TV-ba dam rakgipaniha.